Fáilte romhaibh isteach go Oíche Chultúir 2021, Coiste Ionad Phobail Theilinn, anseo ó Bhun Sliabh Liag. Iomrá mhór ar cheol, ar sheanchas, ar cheardaíocht, ar scéalaíocht sa taobh seo tíre, a seolfaidh an dá uair a chloig, beidh sméar mhullaigh na gceoltóirí, na n-ealaíontóirí, na scéalaithe is na seanchaithe Gaeltachta le cloisteáil againn anseo ó cheantar Theilinn. Cuirfidh muid tús le imeachtaí na hoíche anocht le Clann Uí Chofaigh anseo i Rann na Cille. Níl rud ar bith a chuireanns lúcháir ar bunadh na háite seo chomh mór le Big Night. Ach ar an drochuair ní thig linn aon Big Night a bheith againn le chéile mar gheall ar an diabhal pandemic. Ach le cuidiú Dé ar an bhliain seo chugainn beidh muid uilig le chéile arís san áit chéarna. Anois, duine as Rann na Cille a scríobh an t-amhrán Bríd Bhán, ceann de mhór-amhráin Theilinn ár ndóighe. Agus linn anois le sin a cheol, Nóra Bean Uí Ghallchóir. Ní hionann liom san sliabh 's an baile atá amuigh é, Is a Dhia gan mé arís ann, Gan mé sa teach úr 'tá déanta ar thaobh an róid, Is mé bheith ann gan bó gan caora. Ní bheinn in bhur gcró. Anois ag teacht an Domhnaigh bheadh an t-Aifreann i mo chomhair 's mo dhaoine. Is dá mba liomsa Éire anuas ó Loch Éirne gur i dTeileann ab fhearr liom cónaí. A Bhríd mhaith na rún, ghlac misneach rómhór, Is nach cluintear níos mó thú ag éagaoint, 'S nach bhfuil ní ar bith ar domhan dá bhfágfaidh tú le feabhas, Nach mbeidh ann sa bhaile ó d'imigh muid. Caoirigh agus gabhair, caiple agus buaibh, agus uain mhaith dá bhfaigheadh muid féar dóibh. Nach ródheas an áit seo i dtoradh is i ngreann, is an bradán ar an abhainn ag léimnigh. Tá na caoirigh anseo gan dóigh, cnapán ar na buaibh, agus galar ar na gabhair 's na healtaibh. Méadú mo bhrón, níl anseo ach móin, 's ar a chíb dhubh ní airím sna féaraigh. An méid bradán agus iasc dár raibh chun Teileann riamh, is tarraingt siad aniar faoin gharraí. Ní thógfainnse mo shúil le tuirse is le cumhaidh ó chonaic mé bhur gclúid ghránna. Tá stair fada iascaireachta i dTeileann a théann siar na cianta, agus Teileann an Éisc mar leasainm ar an áit. Fear a bhfuil eolas ar leith aige ar an stair sin ná Seosamh Ó hEochaidh, nó Joe Connie mar ab fhearr aithne air. Joe, cad é na cuimhní atá agatsa ar an iascaireacht i dTeileann agus an traidisiún a bhaineann leis sa cheantar anseo? Bhuel, tá traidisiún mór le iascaireacht sa cheantar. Má théann tú siar fadó fadó bhí bhí ceantar Theileann, bhí an cé seo níos tábhachtaí ná na Cealla Beaga ach ansin tháinig an iarnród isteach sna Cealla Beaga, an banc, cé níos fearr, d'athraigh rudaí. Ach ó ó mo chuimhne le blianta blianta fada ó thaobh iascaireachta bradán, murlais, scadán, ach na bradáin bhí sé tábhachtach don don mhuintir na háite uilig, óg agus aosta, anseo nuair a séasúr séasúr i ndiaidh séasúir. Tháinig mé féin abhaile as áit ar bith ar domhan le dhul ag iascaireacht. Ach bhí sé tábhachtach, bhí teaghlaigh uilig ann agus an t-airgead a bhí á saothar, bhí sé caite san, bhí sé caite sa cheantar, you know, ní raibh aon dá dhul amach as an cheantar. Ach bhí cúigear nó seisear ar bád, b'fhéidir corruair, triúr nó ceathrar sna bádaí beaga. Agus bheadh siad amuigh anseo díreach thart ó ceann na céibhe síos go dtí an log. le Ceann Uachtar agus Íochtar ag Obair Oisin, an tSeanché, Cé Mhic Uí Ghoilín, na hAlamacs, suas go dtí an Log Uachtar agus Íochtar. Agus bhí muid uilig sa cheantar. Ach bhí, bhí, chaithfeá suim a bheith san iascaireacht. Chaithfeá do shúil a choinneáil ar an fharraige, ar an uisce, agus dá léimfeadh an bradán agus dá mbeadh ceann ort, bhuel, bheadh seans agat. Agus fosta ní raibh muid go díreach ar léim amháin, Bhí muid breá cleachtaithe leis, thiocfadh leat con a fheiceáil ag teacht go háirithe in aghaidh an taoille nó in aghaidh an ghaoth beag má bhí ann. Ach bhí muid breá eolach ar na taoilte, an ghaoth, tá sé uilig, bhí sé uilig thar a bheith tábhachtach. Caithfidh go raibh rud inteacht an-deas ansin, bhuel Gaeilge go láidir sa cheantar an ama, go raibh glúnta ag dul amach le chéile, go raibh comharsana ag dul amach le chéile, bhuel gur rud a bhí fite fuaite sa cheantar agus go raibh sé sa cheantar agus go raibh daoine ag teacht abhaile fána choinne fosta agus gur fhág sé an lorg sin sa cheantar chuile shamhradh. Bhí, bhí sé, bhí sé thar a bheith tábhachtach agus tháinig daoine abhaile agus bhí craic millteanach ag dul leis. Ok, bhí muid ag déanamh cúpla punt cinnte go leor ach bhí daoine óga ag foghlaim agus sé mo bharúil féin bhí sé thar a bheith tábhachtach. Bhí an t-aos óg cleachtaithe le bádaí. Bhí siad in inmhe bád a phéinteáil, bhí siad in inmhe na heangacha a chóiriú agus sin rud atá sort of gone amach as clú anois, you know. Bhí sin thar a bheith tábhachtach. Bhí Lá Mór Theileann ag dul ar aghaidh anseo ar feadh blianta fada agus bhí sé tábhachtach, bhí sé tábhachtach do na daoine a bhí ag iascaireacht. Ní, ní raibh F ar bith ar a bheith traenáil nó aon dath, bhí muid ag dul i rith an tsamhraidh, b'fhéidir cóta mór ort agus a leithéid. Ach, agus bhí, bhí an lá sin ar an naoú lá fichead de, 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 29th of June agus is cuma goidé an lá sa tseachtain, bhí sin lá, lá Peadar agus Pól. Agus is cuimhin liom nuair a cuireadh deireadh leis, níl 'fhios a'm cén Phápa ach bhí seanbhean thíos ansin, Máthair Micí Golly, Mary, Mary Mhíchíl a bheir sin uirthi, agus nuair a rinneadh ar shiúl le lá, lá Peadar agus Pól dúirt sí nach beag a bhí de dhéanamh ag an Phápa, deireadh chuile lá mór eile. D'fhág sí locht ar an fhear mhór. D'fhág sí locht ar an Phápa bocht. Tá mé ag déanamh nach raibh mórán suim ag an lá mór eile. Girseach óg anois a bhfuil ceangal láidir aici le Teileann. Tá a granda, Jimmy Curran, i ndiaidh corr-steip damhsa a dhéanamh é féin nuair a bhuaileann a dhíombaire. Seo Laoise Nic Fhionnlaoich as Mín an Chearbhaigh ó Scoil Dhamhsa Gallagher Breslin. Tá Kitty Sheáin ar shlí na fírinne agus cronaíonn muid uilig go mór í. Amhránaí, damhsóir, portaire béil agus bean iontach cineálta agus fáiltiúil. D'fhág sí a lorg ar na mílte ceoltóirí agus ealaíontóirí a bhí ag tarraingt ar an teach ar feadh na bliantaí agus d'fhág sí stór mór amhrán ina diaidh. Seo anois Deirdre Ní Bheirn ag ceol amhrán a d'fhoghlaim sí ó Kitty í féin, Na Sméara. Ins an aimsir aoibhinn aerach nuair a bhí mé fhéin mo scafaire 'gus mé le fonnadh feadalaí 's ag buachailleacht na mbó. Casadh cailín craosta críonna orm 'gus í ag cruinniú sméara domh 'gus thit mé fhéin i ngrá faraor i measc na coillte cró. Maidin 's tráthnóna is mé a bhí go baganta ag suirí le mo stóirín 's ag cuachadh le mo chroí. Ach lá ar na mhárach chomh cinnte 's tá mé ag ceoltóireacht d'imigh sí le saighdiúir mo mhuirnín dílis ó. Bím ag smaointiú ar na sméara, ar na héana ins na crainn, Bím ag smaointiú ar mo stóirín, ar a béilín blasta binn, Nuair a labhair sí liom go dílis agus ghráfainn í mo stór. Agus sinne i measc na sméara ins an fhómhar aoibhinn fhior. Arsa mise lá go baganta le baintreach mór na Binne Buí, Nach ort atá an dóigh bhocht chónaí anseo mar tá. Caithfidh tú bheith pósta ar scafaire den chineál ceart, Níl agat ach a ghabháil ort, níl agat ach a rá. Thug sí ruaig agus rása go feargach isteach an tí. Cor ar a haghaidh, cuireadh scanradh ar do chroí. Ní raibh sé i bhfad gur phill sí 'gus gogan uisce geala léi. Abair léi mo scalladh, mo mhuirnín dílis ó. Bím ag smaointiú ar na sméara, ar na héana ins na crainn, Bím ag smaointiú ar mo stóirín, ar a béilín blasta binn, Nuair a labhair sí liom go dílis agus ghráfainn í mo stór. Agus sinne i measc na sméara ins an fhómhar aoibhinn fhior. Duine de na scéalaithe is fearr a bhí i dTeileann ariamh ab ea Joe John Bhernie, athair mhór Dheirdre. Éistfidh muid anois le mac Joe John Bhernie, Joe Beag mar a bheir muidinne air, Ag inse scéal dúinn a thóg sé óna athair, Seosamh Ó Beirn, a chairde. Anois, tá dha reithe le díol i mbliana a'm, agus an t-ainm a thug mise ar an dá reithe i mbliana, Murchadh Beag agus Murchadh Mór. Agus caithfidh mé an dá reithe sin a dhíol agus reithe nó dhó úr a cheannach fá choinne mo chuid caoirigh. Agus inseoidh mé an scéal daoibh fá Murchadh Beag agus Murchadh Mór. Tá fada dhiaidh ó shin in Éirinn, b'fhéidir go bhfuil sé 1,000 bliain ó shin, b'fhéidir go bhfuil sé níos faide, bhí dhá dhuine a dtugadh siad Murchadh Beag agus Murchadh Mór air. Agus chuaigh siad ar siúl lá amháin a chruinniú sú craobh agus fuair siad ar aghaidh go han-mhaith. Agus nuair a tháinig siad abhaile bhí mórán sú craobh leofa, an uile chineál sméara agus Dúirt Murchadh Mór go raibh sé tuirseach, go raibh sé ag dul a chodladh tamalt, agus d'iarr sé ar Mhurchadh Beag súil a choinneáil ar an sú craobh gan ligean dó dadaí theacht air ná go musclódh sé sin. Ach nuair a bhí sé ina chodladh, bhí Murchadh Beag ag coimhéad an sú craobh agus bhí sé ag smaoitiú leis féin gurbh bheadh blas beag dó sin deas anois agus. D'ith sé cúpla ceann acu agus bhí blas an-deas orthu. Agus smaoitigh sé leis féin, b'fhéidir dá n-ithfinn dornán beag acu nach sabhródh sé gur ith mé dadaí acu. Agus thóg sé dornán beag don sú craobh amach as a bhascóid agus d'ith sé iad. Agus chaith sé tamalt ansin agus níor ith sé níos mó agus smaoitigh sé ar ais, B'fhéidir nach sabhródh sé dá n-íosfainn dornán eile acu. Agus d'ith sé tuilleadh acu. Agus i ndiaidh tamaill chuaigh sé ag smaoitiú go sabhródh sé go raibh mé ag ithe an sú craobh. Tá sé chomh maith a'm neart acu a ithe anois. Tá sé ag dul a shabhrú gasa beidh agus buailfidh sé mé. So thosaigh sé ar ais agus D'ith sé leis, agus d'ith sé leis ná gur chríochnaigh sé an t-iomlán dearg. Agus chuaigh sé a chodladh é féin ansin. Agus tamall maith ina dhiaidh sin, mhuscail Murchadh Mór agus chomhair sé go raibh an sú craobh uilig ite. Agus Á, bhí fhios aige goidé tharlaigh daofa. Bhí Murchadh Beag, bhí sé uilig dubh agus dearg thart fána bhéal, an áit ar fhág na sméara dubha lorg orthu ar a bhéal agus mhuscail sé Murchadh Beag agus chuaigh sé ar mire air. Agus dúirt, bhfuil fhios agat goidé tá mé ag dul a dhéanamh? Tá mé ag dul a ghearradh slat go gcuirfidh mé múineadh ort. Agus chuaigh sé isteach sa choill ná go bhfaigheadh sé slat. Ach nuair a chuaigh sé fhad leis an chrann le slat a fháil, dúirt an crann leis, Ó, ní bhfaighidh tú slat uaimse ná go bhfaighidh tú tua a ghearrfas mé. So chuaigh sé ag súil go bhfaigheadh sé tua agus dúirt an tua leis, Bhuel, ní bhfaighidh tú mise ná go bhfaighidh tú cloch a chuirfeas faobhar orm. Dúirt an uisce leis, Ní bhfaighidh tú mise ná go bhfaighidh tú fia a fhágfas mé. Agus dúirt an fia leis, Ní bhfaighidh tú mise ná go bhfaighidh tú gabhar a ruaigfeas mé. Sin im ar bhonnaí gabhair, gabhar a ruaigfeadh fia, fia a fhágfadh uisce, uisce a fhliuchfadh cloch, cloch a líomfadh tua, tua a ghearrfadh slat, agus slat a sciúrfadh tóin an Mhurchaidh Bhig a d'ith mo chuid sú craobh aréir. Aisling Ní Chuirrín, Seán Martin agus Sinéad Uí Eochaidh, Mícheál de Brún, Stiofán Ó Gallchóir, Brendan Ó Gadhra, Tara Diamond agus Seán Con Johnny. Nach breá an baicle ceoltóirí atá againn. Seo iad le Damhsaí Scioból. Eoin Ó Curraoin ar dhuine de na scéalaithe is iomráití sa tír. Tá comórtas an Oireachtais bainte aige níos mó ná uair amháin agus thóg sé Corn Sheosaimh Mhic Eamharcaigh go Teileann don chéad uair i mbliana. Ach ní ag scéalaíocht a bheas sé anois ach ag caint faoin chaoladóireacht. Tá mé ag déanamh bascóid saileoige. Tá an-mhórán rudaí is féidir a dhéanamh le slatacha saileoige. Ón bhascóid go dtí an cliabhán, go dtí an cliabh gliomach, go dtí an chónair. Agus tá mórán cineál slatacha saileoige ann. Tá an saileog dhubh, saileog gheal, agus an saileog bhuí. Na saileoga geala seo, tá an craiceann daofa. Má ghearrann tú an tslat agus iad a bhriseadh, tig an craiceann daofa. Agus na slatacha dubha, tá siad le feiceáil anseo ar mo chúl. Bhuel, sin slatacha a gearradh i lár mí Mheithimh. nó mí Iúil, agus má ghearrtar an tslat agus í an-ghlas, má théann sí amach an sirian, tig dath dubh orthu, fá na an dath sin orthu. Ach anois, seo bascóid agus féidir anois í a thiontú isteach i bascóid mar sin, go bhfuil amach ag siopadóireacht, nó is féidir ceann mór a dhéanamh cosúil leis sin. Tá scéal mór ag baint leis an gcineál sin bascóid. Agus seo ar ais ceann ar an mhúnla céanna. Ach déanamh bascóid mar seo, tosaíonn duine ar an tóin an chéad uair. Cuireann siad na slatacha, bheireann siad na sáiteáin orthu, téid siad sínte suas agus oibreoidh tú ó sin. Anois ag déanamh cliabh, nuair a déanamh cliabh, bhuel, sin tóin an chuid dheireanach dá ngiotár. Mise anois, tá mé 17 mbliana agus 3 scór agus níl ann ach cineál de chaitheamh aimsire. Fáisceadh don tír, bheireadh siad fannógaí ar na cléibh a bhí fá choinne na haisle. Dá bhrí sin, thiocfadh an tóin, bhí sé ar hinsí déanta de shaileog agus nuair a bheadh bainte lá den asal, thiocfadh an lád amach ar thóin an chléibh. Thiar in iarthar na hÉireann, sin rud a bheir siad pardóg ar an chliabh bhí san na haisle. Anois, tá mise i ndiaidh a dhul thart anois agus tá mé ag lúbadh isteach na slatacha seo. Gheobhaidh tú bascóidí le ceannacht ins na siopaí, ach níl sé chomh láidir. Anois, le sampla na slatacha, tá siad cuid acu sin ag fás fiánta, agus slatacha sin, tá siad láidir. Agus an ceann eile fosta, cén láidir na slatacha sin. Anois, tá mise 14 cló meáchan. Thig liom suí ar an bhascóid seo. Ní bhogfaidh sé. Rachaidh tú isteach i siopa anois agus cheannófá duisín acu agus tá suife orthu is beidh siad os a chéile. Sin anois más na slatacha áitiúla. Ní bhfaighidh tú rud ar bith le siopa ar bith atá chomh láidir sin. Is iomaí ceoltóir a tháinig na háite seo síos na bliantaí le stíl cheol Theilinn, go háirithe fidléireacht a fhoghlaim. Ach tá an t-ádh orainn gur tháinig Tara agus Jeremy Diamond agus gur fhan siad san áit. Tá siad ina gcónaí anois ar Bhóthar Theilinn. Seo Tara í féin ar an fheadóg agus ina tionlacan, Seanchán Johnny. muid níos luaithe ó Joe Connie cad é chomh tábhachtach agus a bhí tionscal na hiascaireachta i dTeileann síos na blianta. Níl dabht ar bith ach go bhfuil maolú mór tagtha ar sin anois agus fosta in sa cheantar ar fad. Seo dán a chum Niall Ó Ceallaigh faoin bhrú atá ar thionscal na hiascaireachta sa mhórcheantar, go háirithe sna Cealla Beaga. Na Cealla Beaga inniu. Is mé ag siúl cois céibhe sna Cealla Beaga inniu, gan dadaidh le cloisteáil ach ceol na faoileog. Báid na Cealla ceanglaithe ar ancaire ag an ché, maidir le saonta na EU, agus eangacha na Gallda amuigh sa chuan. Bhí am ann agus na monarchain éisc faoi lán sheol, is ceol a chuid inneall le cloisteáil tríd an baile mór. Inniu níl mórán de na monarchain sin ann go fóill, agus an t-ádh ort má bhfaigheann tú cúpla searnaid ón inneall na comhlachtaí sin ag feidhmniú leo, agus go fóill tá báid na Gallda ag tabhairt ár gcuid éisc leo. Maith thú Niall. Seo anois Margaret Ní Chuinneagáin agus í ag ceol amhrán beag grinn ón cheantar. Seo chugaibh Áinín Ó Ragadáin. Is truagh gan mé thiar ag Áinín Ó Ragadáin, Seachtain a dhó is cuirfidh sé malainn dó. Mise gan ól a bheidh seallaí chomh dealaí dó, 'S mé bheidh bhuaint cró fí thorann den bhaile seo. Sailí na rún, na rún is na rúin do dhún ní leagan cóirí do chroí. Tá cailín beag thíos anseo a bhfuil páirc mhaith feis aici, nach dtéann a cúl 's níl imeacht ar air aici. Shíleadh sí fhéin go bhfuil spalpadh fear aici, bheirimse an leabhar duit roimh fear a bith aici. Sailí na rún, na rún is na rúin do dhún ní leagan cóirí do chroí. Nuair a thigim ón sliabh bíonn cliabh de mhóin orm, Suímse síos, bíonn tuirseach is cumhaidh orm. Sí dúirt an dá ghréas gan still do dá bhrat agam, Is truaigh an gill bheag thiar fí ó dhorm. Sailí na rúin, na rúin is na rúin, mo dhún ní leagan cóirí do chroí. Sailí na rúin, na rúin is na rúin do dhún ní leagan cóirí do chroí. Cúrsaí peile anois, tá an Chumann Lúthchleas Gael lárnach i gcultúr na paróiste seo. Ba é Finín Mac a' Bhaird as Teileann an chéad duine ón cheantar a chaith geansaí na contae. Leoga, bhí sé páirteach le foireann Naomh Columba an dá iarraidh a tugadh corn shinsir peile na contae go Gleann. Liom anseo tá Finín Mac a' Bhaird, fear a bhuaigh Craobh an Chontae Naomh Columba, fear a chaith geansaí contae is a chaith geansaí na cúige leis. Finín, cén dóigh a chuir tú dúil sa pheil sa chéad lá riamh? Sea, bhuel, rugadh mé i dTeileann agus bhí beirt dheartháir níos sine ná mé sa chlann agus nuair a bhí muid ag fás aníos, bhí muid i gcónaí ag imirt peile. Nuair a bhí na jobs beaga uilig déanta againn tar éis am scoile agus mar sin de, bheadh peil againn, bheadh muid amuigh sa pháirc ag ciceáil chuig a chéile agus bhí deartháir níos óige agam, Colm, fosta. Agus sin an, sin an caitheamh aimsire a bhí againn agus bhí níos mó suime agam, b'fhéidir, agamsa ann ná a bhí ag na deartháireacha. Ach ansin bhíodh, ar an Domhnach go minic, bhí Páirc Mick Mac Seáin, nach raibh ach 200 slat uaim agus bhíodh na leaids móra agus na fir ag imirt ansin corrdhomhnach agus ansin bhí an léan mór agus bhíodh cluichí thuas ansin. Ar ndóighe bhí mise i bhfad ró-óg le bheith ag imirt ansin ach chuir mé an-suim ann agus ar ndóighe bhí fear áitiúil a raibh clú agus cáil air, sin Con Seán nó Con Mac Seáin agus an-pheileadóir ar fad a bhí ann agus d'imir Con ar ndóighe do Chill Chartha ar dtús Mar Cill Chartha agus Gleann bhí siad le chéile agus ar ndóighe d'imir Con le Gleann ina dhiaidh sin agus ar ndóighe shíl muid gur laoch iontach a bhí ann agus ar ndóighe bhí muid ag iarraidh aithris a dhéanamh agus mar sin de agus rudaí mar sin agus ansin ar ndóighe ní raibh mórán teilifís thart fán am ach nuair a tháinig na teilifíseáin agus bheith ag éist ag amharc ar chluichí na cluichí ceannais agus mar sin de. Á, bhí an-suim ar fad agam agus bhain mé an-taitneamh as a bheith ag imirt agus fiú amháin mura raibh mo dheartháireacha thart orm bheinn ag ciceáil na liathróide thuas in aghaidh an bhalla agus ag léimnigh agus ag breith air agus mar sin de agus shíl mé gur laoch iontach a bhí ionam agus mar sin de agus bhain mé an-taitneamh ar fad. Sin an bhliain chomh maith a bhuaigh na clubanna Craobh na hÉireann Comórtas Peile na Gaeltachta fosta, ab ea? Sin an bhliain agus sílim gurb é sin an chéad an chéad comórtas a bhain muid an bhliain sin. Bhí sé an oíche istigh i nGleann agus bhí bhí cluiche cruaidh againn sílim in éadan Ghaoth Dobhair sa chluiche leathcheannais agus ach bhí bhain muid le b'fhéidir cúpla pointe agus ansin fuair muid an bua ar ar an Fhairche as as Gaillimh. Bhí bhí bua measartha maith againn de réir mar chuimhne agus an oíche bhí an-cheiliúradh ar fad againn ach deireadh seachtaine iontach seachas gur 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 bhain muid an comórtas Bhí an-deireadh seachtaine ar fad sa pharóiste agus tá sé 43 bliain ó shin ach is cuimhin liom an deireadh seachtaine go han-mhaith ar fad agus agus chuir sé muid chun chun cinn ansin cúpla seachtain ina dhiaidh sin bhain muid an tsraith agus cúpla b'fhéidir mí nó dhó ina dhiaidh sin bhain muid an craobh na contae don chéad uair ariamh agus á bliain an-speisialta ar fad a bhí ann. Agus aisteach go leor 12 bhliain ina dhiaidh sin Bhí mé beagnach críochnaithe ag imirt. Bhain muid an tsraith agus agus an chraobh arís. Agus idir an dá linn, an dá bhliain déag idir eatarthu, níor éirigh le foireann ar bith i nDún na nGall an tsraith agus an chraobh a bhaint sa bhliain amháin. So, mar a dúirt Michael Oliver McIntyre, bhí muid an-bhródúil fá nach raibh club ar bith eile ábalta sin a dhéanamh agus arís cuimhní an-mhaith agam fán tréimhse sin. Go raibh céad maith agat, Finín. Fáilte romhat. Fidléir óg aitheanta a bhfuil ceangal láidir aige le Teileann is ea Mícheál Terry. Seo Mícheál anois agus Seán Chon Johnny le damhsaí scioból Dhiarmaid Mhic Lochlainn agus Conn Ní Chasaide. Pádraig Ó Beirn as Malainn Bhig ar dhuine de mhórfhilí agus scríbhneoirí ag tús an chéid seo chuaigh thart. Bhí sé ina chara ag Dúglas de hÍde agus an dream sin. Agus chum sé amhrán galánta 'Mo Mháighe' agus leis sin a cheol dúinn anois, seo Christina McGinley as Malainn Bhig, ach atá ina cuirín le fada an lá. Mo Mháighe. Ag Feis na Dall níl bean le fáil coiscéimheach le mo Mháighe. Tá aici cros beag bán is deas a chuirfeadh lil faoin aghaidh. Sa domhan seo níl aon chroí chomh diail ná cailín 'tá níos fíre. Más gág nó sean sí plúr na mban is ise bród na tíre. Tá gruaig mo stór mar fháinní óir ag titim síos go talamh, Thar muineál bán is gualaibh lán is cuma atá mar dhealbh. Gaoth glan soiléir gach réalt sa spéir, Tá súil mo ghrá níos glinne. 'S is binne glór mo chailín cóir ná cláirsí ciúin na cruinne. I measc aos óg i leathar bróg ar urlár cúirt nó parlúr, níor sheas le taobh tré ndéartha dhíobh banrinceoir leath chomh hálainn. Má bhris sí chroí aon ógan í, gan bréag do bhris sí céadta. 'Gus tá na mná fáil bháis gach lá le troim is neart an éada. Ó chumadóir na Malainne Bige go cumadóir na Malainne Móire, beidh dán againn an uair seo a chum Úna de Bláin ar stair a pharóiste trí shúile Chionn Ghlinne, á rá ag Shane Ó Cuirreáin. A Chionn Ghlinne álainn mhórgach, ruicneach corraigeach ag éirí aníos, as doimhneacht na farraige móire uaisle, tá m'anam istoích ionat is é ar bís. Ag coisíocht inniu tú ar bhruach na háille, d'amharc mé suas ort le mór gach croí. Bhí an ceo go héadrom ar do bhaithis bhródúil, mar bheadh brat na síóg anuas ort 'na luí. Is smaointigh mé féin ag dul siar m'intinn, gur iomaí sin ceobhrán na gluaise dáighe, ceo na bhfear mullóg agus Tuatha Dé Danann, na milisí tréana ag coimhead ort ag faire. An bhfaca tú Finn agus Oisín bláthúil, Goll is Conn is Caoilte ar fhás? An bhfaca tú Diarmuid agus Gráinne álainn, ar chodlaigh siad oíche faoi bhruach an Chamais? Ar chuala tú cling chlog naofa Phádraig nuair a stad sé amuigh ag amharc aniar, is gheall go dtiocfadh an Colmán cráifeach a shaoradh an gleann ó smacht na ndiabhal? Ar chuala tú gártha na gConallach ársa, Clann tSuibhne na mideog is Baollaigh na ngleann, Clann Dónaill cróga a sheasas na Niallaigh, ar chuala tú an leo ag scoilteadh na mban? Ar chuala tú caoineadh ár n-iarlaí tréigthe, a gcroíthe briste 's a spiorad ar fán, ag seoladh go leanthóir amach as Loch Túilí, buailte, scriosta, beannaithe, lom? An bhfaca tú Séarlas an Prionsa scafánta, a shiúil amuigh ó lá go lá, ar a sheachnadh anseo i measc bhunadh gloine, ag súil leis an tarrtháil nach raibh ar fáil? Bhí tú ansin nuair a chonaic na Francaigh Hoche agus Humbert Hardy's Wolfe Tone. Chonaic tú na Spáinnigh ag triall ina dhiaidh sin, chonaic tú an t-anfa ag scriosadh na long. Níl fhios goidé a shíl tú nuair a tógadh an túr ort, goidé sin na smaointe a rith fríd do cheann. Nuair a d'amharc tú anuas in aimsir an ghorta, bás agus cruatan ar fud an seanghleann. Nach iomaí sin fuaim a d'éirigh aníos chugat, bogcheol na sruthán is búirfeacht na dtonn, ceol bog na gaoithe is béicigh na bhfaoileog, síon agus gála is binncheol na n-éan. Chuala tú ceol agus páistí ag scairtigh, an Ghaeilge bhinn bhlasta ar a dtoil ag gach aon. Chonaic tú an t-athrú faraor géar gan choinne, chluin tú an Béarla á labhairt ann go tréan. Chonaic tú do mhuintir ag imeacht sna slóite, cailíní dóighiúla is fir óige gan cam. Chonaic tú do mhuintir ag caoineadh go leanthmhar, droch-chreach ar an imirce a bhánaigh an gleann. Ach bhánaigh an lá is tháinig an t-athrú, nuair a seoladh isteach againn sagart caoin Dé, fear a spreag misneach i measc bhunadh gloine, is ní fada gur fágadh an leatrom 'na dhiaidh. Cuireadh bail ar na bealtaí is bhí an t-uisce ag creathadh, cuireadh soilse sna tithe is ar shráideanna Gleann. Bhí airgead le saothrú is tógadh a gcroíthe, phill siad abhaile, bhí beocht sa Ghleann. Tháinig bunú is fás is tógadh na tithe, bhí clú agus cáil ar ais ar an Ghleann. Tháinig daoine isteach le saoire a chaitheamh, bhí. Bhí ceol agus spórt le clois ar ais ann. Agus maram nach bhfuil ar chósta na hÉireann, aon cheann 'na rabhas is fearr cáil ná clú, ná tusa tú féin, a Chionn álainn gloine, mo chuimhne ort go deo, a Chionn Ghlinne abú. Is iomaí amhrán galánta a d'fhoghlaim muid ó Alphonsus Mac a' Bhaird agus muid ag dul ar scoil. D'fhág sé oidhreacht luachmhar ina dhiaidh, go leor leor amhráin. Seo anois a mhac Dónal ag ceol Maidin 's Tráthnóna. Maidin is tráthnóna tá mo chroí á chrá. Ó casadh liomsa an bruinneall dá dtugas searc is grá. Mo chloí is mo chathú a bheas mise gach aon lá. Mura bhfaighim béile breá ó sí d'fhág mé gan bhláth. Mura bhfaighim béile breá ó sí d'fhág mé gan bhláth. Mo shuí ná mo sheasamh níl mise slán. Nuair a luím ar mo leabaidh is measa arís mar táim. I ríocht na cruinne agus bíodh sé ar mo lámh duit a bheirfinnse a Mholly mo 5,000 grá. Duit a bheirfinnse a Mholly mo 5,000 grá. Tá coimircí is gile ná cluas na n-éan. Tá rosaí ina leiceann 's is bréid as a ciall Is fearr ná sin uilig a heolaíocht 's a minn. 'Sé mo chrá gan m'Aonghus Molly 'nár gcónaí linn féin. 'Sé mo chrá gan m'Aonghus Molly 'nár gcónaí linn féin. Ó amhránaíocht go damhsa anois, beidh damhsóir óg againn ón Bhaile Mhór, Córa Nic Seáin, ó Scoil Damhsa Bonar Cannon. Ar ais síos thar an straidhp linn arís go Rann na Cille. Anois, tá na céadta leabhar bailithe ag Seosamh Ó Gallchóir ar stair na háite. Tá leabharlann iontach luachmhar thíos ansin. Seo Joe é féin anois i mbun cainte le Shane. Linn anseo tá Seosamh Ó Gallchóir as Rann na Cille. Fear léannta a bhfuil go leor eolais aige ar an uile shórt faoi stair na háite seo, stair Theilinn ach go háirithe, agus is iomaí leabhar atá bailithe aige thar na blianta faoi oidhreacht na háite. Seosamh, inis domh faoi leabharthaí Cholm Cille, Tithe, agus bhfuil go bliain stairiúil againn i mbliana. Ah bhuel tá mé ag cur seo le le chéile le dóiche le 25 mbliana ó stad mé ag obair ar an Charraig. Thosaigh mé ag cruinniú leabharthaí agus nuair a bhí Colm Cille marbh ar feadh bliain, 1,400 bliain, chuir mé taispeántas mar seo i láthair agus bhí mé ag cur leabharthaí leis ó shin. So. Sin, sin mar a tháinig siad le chéile, gach leabhar a thiocfadh liom fháil ar Cholm Cille agus a raibh tagairt iontu, tá siad cruinnithe agam. Cén sult nó sásamh atá bainte le deich mbliana is fiche, agus ag bailiú na leabharthaí, bailiú an t-eolas is ag bailiú an stair seo. Cén sult a mbaineann tú as agus cad é a choinnigh tú aige mar a déarfá? Bhuel, is díreach tá maith liom, tá, tá dúil agam sa stair agus maith liom an t-eolas a bheith cruinnithe le chéile so sin mar a rá agus an mó, nó cuid is mó de na leabharthaí sin thig leat iad a fháil sa, san leabharlann. Is iomaí duine a tháinig do bhealach le linn na deich mbliana is fiche ag lorg eolais agus iad i mbun staidéir ar oidhreacht agus ar stair na háite seo. Ah bhuel, corrdhuine anois sa Rinn. Sea, is iomaí duine. Tá go leor cuidiú daofa thar na blianta. Ah bhuel, duine ar bith, roinneann muid eolas Níl mé ag iarraidh eolas a choinneáil agam féin, roinnfidh mé le gach duine é, so sin an dóigh. Suas an Bealach Mór linn arís ó Rann na Cille go dtí Brian Ó Gallchóir ar Bhóthar Theilinn agus cúpla tiún aige dúinn ar an fhídeog. Is iomaí ceann de logainmneacha Theilinn atá luaite sa dán álainn seo a scríobh an ceoltóir, cumadóir agus scéalaí Pádraig Mac Giolla Easpaig. Seo an dán 'Teileann Mór Álainn' á aithris ag a iníon Caitríona. Teileann Mór Álainn. Ó Teileann Mór Álainn, ón Charraig go dtí Cé na Trá Báine, le bheith ansin sa samhradh, an fómhar nó mí na Samhna. Ag amharc suas ar na sléibhte ó Shliabh Liag go dtí Bun Glas. Dá shiúlfá an domhain mhór seo, ní bhfaighidh tú áint chomh deas. Chuaigh mé anonn thar sáile, chuaigh mé trasna an fharraige mhór, ach gach aon áint ina raibh mé, i dTeileann a bhí mo chroí go mór. Ach tá an t-am anois caite 's tá na blianta ag dul thart go tapaidh, a ba mhaith liom uair amháin arís siúl fríd Baile na Ceapaí. Ag gabháil suas ag an Chroisbhealach agus ag siúl fríd Chruachlainn agus duine a chasadh orm agus seanchas a bheith agam ann. 'S gach aon oíche sula dtéim a luí, guím do Dhia tá mé go fóill breá folláin agus smaointím ar an ghrian ag soilsiú síos ar chuan Teileann mór álainn. Ar son an choiste, ba mhaith liom mo bhuíochas a thabhairt do achan duine a ghlac páirt inniu agus go speisialta do Declan agus Catherine ó Dal Media a rinne an taifeadadh agus daoibh féin uilig a d'amharc ar an chlár. Míle buíochas. Tá súil agam gur bhain sibh uilig sult as an oíche agus le cuidiú Dé ní bheidh sé i bhfad go mbeidh muid uilig ar ais isteach insa choláiste fá choinne ócáidí cultúrtha. Go raibh míle maith agaibh agus oíche mhaith. Sea a chairde, sin a bhfuil don oíche anocht, is mór an truaighe. Tá súil agam nach mbeidh sé i bhfad go mbeidh muid ábalta uilig a bheith le chéile arís san áit chéanna, ag ceol, ag caint agus ag ragairneacht, nuair atá an diabhal paindéim seo uilig thart. Seo meitheal de cheoltóirí na háite anois le dreas ríleanna. Oíche mhaith!